Assalomu alaykum, hurmatli biznin kanalimizning ko'ruvchilari, hurmatli mekandoshlar. Bugun 2019-yilning 20-oktabri. Biz sizlarga nima sunalarni ko'rsatuvni 3-chi bo'limni boshlaymiz. Ko'ngil ekranga buringizlar, biz bolalarni chaqiramiz. Qizil tusda Yeshko. Жылы 95, 2-2 объем. Коротко механика, 163 мин сом. Обалды жақшылы. 0509, 999, 888. Қара түсті кабанды көрсетіңіз. Лонг. 4-3 объем. Жылы 99, коротко автомат. $4800. Без пневмо. 0550 2 14 87 88 Mazda'nı kurtarız. Jile 92 2 abiyom 180 bin son 0709 86 18 19 Mercedes Ешка, жылы 93, 2 объем, плита мотор, коробка механика, $3200, 0502, 68, 55, 99. BMW E46 кузов, рестайлинг, жылы 2003, объем 1.8, коробка механика, трассадан 7, шығар ішінде 9 деп жазып тұр, расход, бағасы $3800, рассматривай вариант еді, варианттар бар екен, 0404, 905, 569. Қаран түсті правый ру, Мазда Демияны көрсетіңіз, жылы 2003, объем 1.5, коробка автомат $3700, 0553, 02, 13, 14. Isuzu Трайпер, жол таңдау басындасы, жылы 93, 3-2 объем, коробка автомат, газ-бензин, $4500, 0401, 88, 41, 11. Дөңгіліктер дағы жол таңдамасыға ұлайлықты дөңгіліктерді, қойлып тұр өзін көл. Артында запас кассалағы бар. Басы $4500. Mercedes Vito жылы 2001. 2-2 объем, механика, $4800, 0478, 04, 14, 14. Audi A6, 220 мин километр жүрген, пробег жылы 99, 2-4 объем. Коробка автомат $3000, 0703, 82, 93, 93. Mercedes ML27, жылы 2003, коробка автомат, расход 8, 10, 12 деп жазып тұр. $6200, 0403, 64, 96, 68.
Toyota Avensis, жылы 2002, объем 1.8 VTI мотор, коробка механика, 3700 доллар, 0400, 24, 44, 34. Volkswagen Vento, жылы 93, 350 000 км жүргөн, коробка механика, 2 объем, 130 000 сом, 0500, 7, 81, 54, 54. Volkswagen Passat B5+, жылы 2002, 2 объем, коробка автомат, 3700 доллар, 0555, 66, 27, 72. Мерседес, Решка, 124, жылы 94, 2 объем, коробка автомат, 3800 доллар. Торкест реальным клиентом. 0409, 107, 710. Passat B5, жылы 98, 2-4 объем, коробка механика, 3000 доллар. Срочно 0477 10 87 19. Volkswagen Polo 97 000 км жүрүп турат, жылы 2011, объем 1.6, без вложений, зимняя резинова. Откен азыркы учурда 5300 доллар, 0557, 22, 94, 22. Audi A6'ı kurtatalız, жылы 95, 2.8 объем, газ, бензин, коробка, механика, 4200 доллар, 0.700, 94, 37, 96. BMW 525'ti kuzatavuz, 39. kuzuf, жылы 2001, 2-2 объем, 4300 доллар, 0404, 97, 05, 62. Audi A4, жылы 2001, 2 объем автомат, 3700 доллар, 0552, 62, 44, 15. Golf 4, 229 000 км жүргөн, пробег жылы 98, объем 1.6, реальный клиент уступлюды, 3000 доллар, болгон басы, 0703, 59, 31, 94. Golf 4 тагы арзан калып тур, издегендер болсо көрсөңүздөр болот.
124-ші кузовдағы Ешканы көрсетеміз. Өте срочно сатыш керек. Жылы 94, 2-2 объем. $5000. 569-69-69. Audi A6-ті көрсетеміз, жылы 2005, 2.4 объем коробка автомат, $5500, 1551, 44, 54, 17. Іздегендер болса, бола тұрған бағасы $5000 болады дейді. Audi 100 переходканы көрсетеміз, жылы 88, карбюратор, газ, бензин. Объем 1.8, абалы жақсы дейді, коробка механика, 175 000 сом, 0588-3188. Құрматты біздің каналымыздың көрермендері, бұл шығарылыс аяғына шықты. Видеолар жаққан болса, сөзсіз түрде лайк басып қойыңыздар. Біз кейінгі шығарылысты бастаймыз.